Bomu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wakomori watukufu, ngamwandiso ye video yahangu ha makalima ya shimastehi, nandzo ndje ndrongo mbapvi à propos ya fundi wangu mheshimiwa Yusuf Mohamed Bwana, Mnyezi Mungu namhifadhwi, Mnyezi Mungu yamtukuze. Sha tsifanya video mbili zahangu, nakamrongoza tant que fundi wangu. Partagez le direct, s'il vous plaît. Ngiyo obligatoire, haizo naone usiku wa leo, ndje nifanye message yahangu ya fundi wangu Yusuf Mohamed Bwana, yapvuha harumwa le djidji Baraka la Mkazi, watwaniya wahe ntsi ya Komori. Nimwambiye makalima ya shi nashoni wa mndru, mwana wa mndru. Ha ndrongo ikao naziono usiku wa leo, riamini ya ukaya si wandru wa ndrabo, si wa Komori, si uhamba, si ubabuha, sha si karidji action. Mtukufu Yusuf Mohamed Bwana, fundi wangu, eka tsamba Mngu ya uhifadhwi, nde ukaya wetwa owatwaniya wa ntsi. Tsifanya message, tsihurongoza tant que mi mnashona ho mwana, ya uhambiya makalima ya ukaya, trawa ye makaliboshi, trawa, ba wewe, ye mana wa djamanga, warengwa he mihono emili, ndo ukaya we msubuti wa twaniya. Sha e wanadamu waka udjadjo wangariye manga, si rilo hunu manga, rizoweya ubabuha basi. Rizoweya buzz, rizoweya ubabufu, si rilo hunu Farantsa. Fundi wangu, e wanadamu ikao mwaonana usiku wa leo, e manotable, e wazee wahatru watukufu, ikao wau accueillir usiku wa leo, wala wazee rirambuwao, rielewao, ka wala wandru wandzo wausindihe, mimi tsidori ya hwamba. Na mi heli mi niko handza ngandjo hambe réalité ne vérité. Ha ukaya, pvwafanyisha démonstration zindji harumwa entsi ya Farantsa. Waparihani ho wazee wahatru no wadzadze wahatru, riamini yoka wendji wahao waprésenter daula ya haki. Waka hunu Ulaya, wasindiha Abdallah Abdou Hassan. Ha ukaya Abdallah Abdou Hassan hasindihwa, hende hafungwa. Yaribakiya ndo Yusuf Mohamed Bwana watwaniya, ikao rikanaye harumwa entsi, haizo yaronesa ya ukaya mwana yapvo harumwa mdji, ikao yekadoriya he ntsi yahe. Hudja wangariye walo Ulaya, wakati yao walo Ulaya kwatsina vision na projet. She vision na projet yahao, Azali nalawe dictateur. Wakati ikao rirambuwao ukaya hunu Farantsa ngarambao zindji, si karidjitekeleza. Ngarambao zindji, ha bwabwabwa, na bwabwabwa kaitwa rais. Ce qui me fait peur, c'est quoi ? Ezi ntabisha utsuhurongoza mi mwana ho mnashona, ikao mi uhandza. Tsuhambiya fundi wangu Yusuf Mohamed Bwana, watwaniya msubuti. Ntso harumwa eziara zaho manga, uredjeyi Komori, ba iho ndo pvwalo ye nyungu yakaziwa, yandzo ivuziwa, owa Komori wapvahuwe. Idjo usiku wa leo mtukufu, fundi wangu, udja huduba harumwa e piège. Ye piège ndayi, ye piège nde ya leo. Ha ukaya, wanu wandru ikao wambao daula ya haki, waonana wadungana usiku, wende Genève, sontsi piya rika furahani, sontsi piya ndo amba za ndrongo ngazidjo uchanger. Baanda wende Genève, wadja zao, karidjaona rendement. E rendement raiparisa, makalima mayi na insulte, wadiso pvulana sheo. Yidja fundi wangu, Izo huka Komori ukauziona. Hauka Abdallah Abdou Hassani, haparo rongoa hamba ukaya ze ntsu za mwiso kaonde yende yarengwa yafungwa. Hamba ukaya nyi mlo iho manga, na mdje hunu. Ba kamna ukantsi Farantsa, mkaze nyungu. Salut mon frère Zainu. Kamna ukantsi Farantsa, mvuzo mndro ye nyungu ike Komori. Mheshimiwa, Mnyezi Mngu na muhifadhwi Abdallah Abdou Hassani, hazamba hazirongoa. Ne mana Abdallah hazirongoa ndapvo yarambua ukaya diaspora, wanu wandru wa ndrabo, haukaya ngwandzao wende mbepvoni, sha kwatsuandza wafe. Na iyo tsi ndrongoo djo ka uparo djo mkinishi. Yidjo usiku wa leo, wanadamu ikao, wahupvahara, djo watukuza, wakati ka wapvahara watwania, sha wahuzingamanya, haukaya, wewe ngodjo sa Komori. Sha wao kwana hudja, kwana usubuti wadje. Haukaya hodja pvala, na si ngari aminio, ukaya na pvwa mndru na pvuhe harimwa emidji mihuu yahatru ya Komori, sha kapvatsi mdji udjo shinda uwane na gouvernement. Kapvatsi mdji udjo shinda uwane na jeshi, izo ndrabo, ngaridjo udjikaza. Yapvo mheshimiwa fundi wangu. Ngamombo Mnyezi Mngu, yeka ngosi ho Komori, ambiyo wanadamu wakado nao yapvo kana mnidunge. Ba mimi Yusufu Muhammad bwana, mi sudja msubuti wantsi. Sha utsisihe waweshe. Hauka wasiha waweshe, wao wausindiha. Hauka pvanu wa udziro, yahu wanadamu wanu wafanyo politiki, kwadjahiya namba rukwamba secret. Kina uparo djo kiri mkentsi mbabuhe mwabega modo mwatowe Azali, Azali ya mbeni nafasi. Pvwaha makalima ikao wandru yamba par secret. Mdjuha mfanya mabundjiliyo siku na djana depuis longtemps. Mdjuha manifeste depuis longtemps. Kamtsushinda mwadjuha mwawaniliye ntsi, haukaya emana mtso ushinda de uka nganyi na ma infiltrés. Owendji wao wandru wambao ndrabo. Ikaubidi, mwangu, fundi wangu, mtukufu, urumiye ye hikima ne akili yaho Mnyezi Mngu yahupvana usudja. Wakanuo Komori. Hauka walo hunu, wao wandru wako uzingamanya. Wao wandru ikao wabala ndrabo. Ngwadjo ubaki harimwa ze média, walo babu haswa kwana uhudunga. Na mi ngam amini ya ukaya we watwania. Sha wo mdjo pvala, le bundjilio lafanyiwa leo, wahuzingamanya. Wahuzingamanya. Hauka kapvatsi msubuti harimwa entsi ya Komori, raha na Abdallah Abdou Hassani nawe. Abdallah Abdou Hassani nge magobani. Kapvatsi mwana yandziwa, yatukuziwa, hama Ahmad Abdallah Mohamed Sambi. Na Sambi nge magobani wa Ndzuwani wa baze hanywa. Na si ngaridjo ko mdji mtukufu wa mkazi ula mdji wa kisudja. Sha eka hurengwa kwana ushinda wahutowe. Fundi wangu mtukufu. E wandru waremao le kotsi, wakauzina na zigelegele, wala ngwadjo baki hunu djeli Sambi yalo magobani wabaki. Wala ngwadjo baki hunu djeheli Abdallah Abdou Hassani walo magobani wabaki. Kwana usubuti wadje. Bo usiku wananyasi mabedja wamba ngwadjao, djo kari wono ze Sahara ne ze Sudaiya, ne ze djagila za Komori, wadungana wasihi Komori wadungwe mabedja. Kapvatsi hata mdzima wadunge mabedja. Wabaki piya harumwa na Facebook wahao, ngwatoao bwabwabwa, ngwatoao mnyanya. We mtukufu mwandziwa. Ntsina ka umdungani wakati kao bwe dhahara, mi ntsina fali nani, wakati kao ntsina mndru nimuaminiyo, harumwa ye daula ya haki ne gouvernement, wadjoka usikini maranya. Ce sont des gens vraiment, izo wandzao faida nafsia. Faida nafsia. Ndjadjo paro djo henda. Mdunge hindri. Nidunge ngo daula haki kao kwana paro djo henda. Ngamrudi nuhambi. Kimapela. Izo ndjo kwandza na behi watukufu wa Komori. Ye mtukufu wa Yusufu Mohamed Bwana. Mnyezi Mngu na uhifadhwi. Sha, hudubu harimwa piège. Hauka tsi hurongoza, tsi hueleza. Na pvanu ngudjuwa ukana mwanashe wahe mnashe nahe. Ye maneso ikawa ode bonga bo uniparo pvanu vraiment n'importe quoi. Arrête. Ntsudjuwa keso ngiya ukaya tsi ngamdjo nifanya signe. Watukufu. Yeso ngiya ukaya tsi. Parce que ila nde appel yadja pvanu nde yanimenyeleya. Watukufu wa Komori. Ye message yangu ndjo kwandza nambiye mtukufu Yusufu Mohamed Bwana. Nambiye e Wakabala piya. Haukaya, tsiparo rongowa, tsifanya statistique, tsambe makati wakati mwenda Genève, mwodungana nyontsi piya mtsindzi ze billet, mrenge avion ndzima msi Komori. Wallahi, hata wallahi, e maraya ngwadjo udjuha piya, wadjo aéroport, nana le jeshi kalina usubutu lifume. Nana ye prison kayina ushinda itowe wanadamu 200, hau wanadamu 300 ma je viens. Wontsi piya ngwao hunu ngwarawao. Wakati ka wontsi piya, kwatsina hata mahaba ne ntsi, sha ngwandzo wazingamanyo wananya. Ngwandzo wazingamanyo wananya. Eka nyi wanadamu ikao mlo na vision djo kamdjuha, mdjodjuha pvo Abdallah Abdou Hassan alo magobani. Eka nyi wanadamu mwadjodjuha, mdjodjuha pvo Sambi yafungwa. Eka nyi wanadamu mwadjodjuha, mdjodjuha pvo Salami wafungwa. Nanyi kamdjadjuha. Iyo nde mbankili ntiti ntsoniyo mitiramu. Yapvo hwambiya, eze Sahara neze Subaiya, neze djagila za Kabala piya. Eka nyi wasubuti, mtsidje mremeya Yusufu Muhammad Bwana Kotsi, na mdjuhe mumdunge. Na mdjuhe mumdunge. Mtsimbule hasiwa edje. Parce que ye tarehi ndo hakimu. Ritsidje rika pvanu hauka ngamdjo mtsimbuliyani. Hauka ngamuamini ka Yusufu Muhammad Bwana katsina nvuu hane gouvernement. Na si ngaridjo ke gouvernement ngwafanya izo wapvendza. Ngwafanya izo waonao maswilaha. Ngwafanyao hauka wo ngwaona jeshi. Yapvo izo mi nadjo kwandza ndjinambe hindri. Fundi wangu, hudjinasa. Hudjinasa. J'ai pas aimé. Wakati ko wanadamu waonao pvala piya. Wanadamu waonao pvala piya waka uzine bora. Neze Sahara, neze Subaiya, neze djagila za Kabala. Zila piya ula mwambo, ila batahani, shwa, eka kweli, wadjodjuha wahudunge. Sha ngapvo wanadamu wendji wafanyao direct, wambiye mabedja ka ngamdjo hudja. Rifanye ze passeport kwadjenda. Zintabisha zinderanzo wakati ka ngamdjoka Wakomori wo uhandza, Wakomori wo hutukuza, nawe hudja, hundjiya harumwa wanadamu ikao, watsona vision, watsona hata projet. Kwatsina hata projet. Hauka yo luna projet ndo wele waya ukaya ngaritowao weyi yo djoka tsi mndru kadha. Ngaritowao weyi badjao. Sha dictateur nalawe. Dictateur nalawe. C'est comme ça jusqu'à quand ? C'est comme ça jusqu'à quand ? Wakati kao Wakomori kwatsi wadjinga. Sho Wakomori ngwarambuwao. Watsudjuelewa yao nde makaliboshi. Haukaya, kapvatsi mwanadamu yakausuvewa, yakaudungwa, hama Abdallah Abdou Hassani, yakaudungwa 2000 et 3000 personnes en direct. Abdallah nge dahu bo watukufu. Il est où Abdallah Abdou Hassan ? Il est enfermé. Il vient d'où Abdallah Abdou Hassan ? Il vient de Ntsudjini. Watwaniya wantsi Abdallah Abdou Hassan. Est-ce qu'il est où ? Mhuu wangu mheshimiwa. Ikao mndru mtukufu fundi wangu. Hudja hudubisiwa ne piège na wanadamu ikao kwana usubuti wadje. Na si ngaridjo kaya eka wanadamu wala wadjuha wadungu mheshimiwa Yusufu Muhammad Bwana, wallahi na Mnyezi Mungu. Wallahi na Mnyezi Mungu. Kapvatsi ni jeshi, kapvatsi ni armée yadjo subuti yambe ngufumo Wakomori wadjo enda ho aéroport. Wala kapvatsi prison yadjo pvira wanadamu 300. Nyi mwaka pvala mtimizo wanadamu shihwi. Ngamuamini ka ngamsili hao mndru, sha kamna hwenda. Kamna hwenda. Yapvo, mtukufu. Kudjaishiya izo mwanashe waho mwanaho Turamu yahwambiya. Haukaya, pvanu eka walo Komori, uwiho wakaya, waonesa usudja, waonesa uwatwaniya, eka pvala wala wanadamu walo na hikima, walo na mahaba, wakaudjuha, ikaubidi wahudunge wandapvo Place d'Indépendance, na wontsi piya kwadja hudunga, ikaubidi wamanifeste, wadunge Abdallah Abdou Hassan, ntsu Abdallah Abdou Hassan, yakauzungula Volovolo, ni Mndzuwani, ni Mngazidja kapvatsi yadunga Abdallah Abdou Hassan. Sha Abdallah kahwenda Ubeida kahumfilme. Abdallah nge dahu nge magobani. Yapvo heni mwanadamu utsoone faliki, utsouyelewa, ya ukaya pvanu mikontsi, shihwi na djana ya hunu Farantsa ketsina hata mradi. O wanadamu ikao pvanu, ho wana na Azali tsi mpaka mkentsi mdje mdru hamba ukaya rikantsi rimtowe dictateur. Sûr et certain wesa Komori hurengwa. Ngaridjo dja ridjila mdru hamba ukaya Yusufu harengwa, no, haina mdru wahima. Wamba ngwandzo umtowe. Na si ridjuwa kana ba ye dictateur. Ngamuamini ka Azali Assoumani, il va laisser faire. Il se laisse faire. Na mkentsi mhadisi, mahadisi yadjo uka discret, pvo wadja hunu mkentsi, mfanye ze plan mritoleye dictature ilo Komori. Mtowe dictature ilo Komori. Sha ngamwandzao haini mfanyao mdo zirongowa en public. Mwehenda hata mzingara mdo hamba ila complot. S'il vous plaît. Mtsidje mzingamanya Yusufu Mohamed Bwana. Ba Abdallah Abdou Hassane pvo yayehwa, sha ye nde yabaki waye she. Riwona uka we nde shujaa, sha hudja hunu hubilisiwa ne zibilisi zilo hunu Farantsa. Ne makaliboshi walo hunu watso uyelewa. Ya ukaya hunu ngaridjo babuha hata, hunu kahutsi hata problème manga. Ye problème ngiyo Komori. Na nyi ngamwona ukaya heni wakati wa Komori atsudjo djuwa. Kapvatsi djuka uchanger. Kapvatsi djuka uchanger. Yapvo namdo djuwa ukaya ye sacrifice, mwadjipréparer, rangu makati mwenda Genève, mwabala ze djagila, mwabala ze sahareni za Sudaiya, mwenda Genève kapvatsi hata rendement yafanyishiha, kapvatsi za changer. Ça c'est le moment yakaubidi mkentsi à la table, par discret, pvatsina hata téléphone, pvatsina hata direct, mhadise likao, mdjoka wenda mwauni yentsi ya Komori. Mfanye namna ya hwenda mwauni yentsi, Azali, wola katsu ufanywa menace, il compte personne. Parce que Mfarantsa ngenda ye naye. Iyo nde pvo nyinyi mlo hunu manga, mlo hama mabubu, hau mlo na zitswa na magayo zitswa ni mtsokeni mwaelewa. Azali, wole Mfarantsa hambahara. Hauka ngaridjo ukaya ye Mfarantsa il aime. Yo handze maprésident wa pewu. Yo handze maprésident ikao wakantsi djumwa uwanika ze faida nafsiya. Izo nyi kamtsushinda mwarambuwa. Kamtsushinda mwaelewa. Mtukufu, mheshimiwa, Yusufu Mohamed Bwana, ndjaka ulida ukaya, ngodjo henda wa duba harumwa piège. Ila piège. Wanadamu wao kapvatsi hata mdzima djo hudunga Komori, enda unese usubuti na ushujaa. Ye mabedja wananyasi wahenda, pvala wende kwana usubuti wende tsena. Ye mabedja wende kwana hwenda tsena. Ngamuamini. Haukaya pvo wahenda, wadjisacrifier, waonese uwatwaniya wahao, sha ruone za wahundra. Ruone izo nda wafanyiwa. Wakomori wakantsi, kwadjadjuha, hauka Komori yo indji, kwadja réveiller, kwadja manifester, kwadja onesa hata utukivu à 100%. Sha ruono ka sha mweni, wende waka magobani, Wakomori wadaza. Yapvo izo djo kwandza ruone ukaya ye faliki mlo nayo. Ikao mkantsi mwandzi mzingamanye Yusufu Mohamed Bwana, kapvatsi mwandzi wa raha na Sambi. Kapvatsi mheshimiwa raha na Sambi. Kapvatsi mdru aka urongowa hama Abdallah Abdou Hassane. Sambi ola kadjapvuha Mtsamdu basi, Sambi hapvuha harumwa ye Ndzuwani kamili. Sambi ye mwandzi wa Ndzuwani ha ndrabo. Sambi ye mwandzi wa Ngazidja ha ndrabo. Sambi ye mwandzi wa Mwali ha ndrabo, hauka karidja zonesa. Haukaya si hwandza mdru, sha ndeka ngarimonao. Sha eka karitsumona shi karimwandza. Sa ikaubidi mdru dja Sambi, yenda yarengwa yafungwa, ikaubidi ye Komori kamili, walara waona wendo aéroport, wende wakaula wamrenge, hau wende wamfakuwe, wandru waone ukaya wadjuhi à 100%, ili watapile Sambi. Sambi nge daho, nge magobani. Abdallah nge daho nge magobani. Ipvo Abdallah yafungwa. Réaction hindri mwaifanya nyi wanadamu mlo hunu Farantsa? Hindri nde udjuse ma pancarte. Libérer Abdallah Abdou Hassane. Izo tsi ndizo Abdallah yandzao. Abdallah hadofikiri ke heni wakati adjo enda tabahatishiwa. Sha ngudjo hundra ma décidé, walo Farantsa warenge ze avion wasihe. Sha Abdallah pvo yakopvirizo, haishiya ka watoto watsanu wa mabedja nde wasiha. Yapvo toujours etwamaya ika nde mevu. Yapvo ye shujaa wa pvili rabakisha naye. Ye shujaa, apvasa Abdallah hadiwaziwa. Ye mfaume ndo Yusufu Mohamed Bwana. Yusufu Mohamed Bwana, ye mtukufu, ye shujaa, tsuwo, mdja mdje mumzingamanye, yo sahula harengwa, ngamdjo udjusa wana mafoto, mdjuse libérer mheshimiwa Yusufu, sha kamna udjuha mwahenda. Yusufu Mohamed Bwana mtukufu, fundi wangu. Ambiye o wanadamu wakado na pvo siku wa leo wahudunge hosa Komori. Wahudunge hauka eka kweli. Iyo miadi wallah. Wallahi na Mnyezi Mungu. E wakati ikao mdjo udjuha nyontsi piya nyi makarima o mkontsi wa daula haki. Mtsindzi ze billet uze ndrongo zidjo changer. Mtsindzi ze billet mrenge avion ndzima ze ndrongo zidjo changer. Hauka ngari amini ukaya kapvatsi pvili zo Komori djo shinda imfungeni piya. Wala ngari amini ukaya kamdjuha piya mrenge avion. Msihi, wanadamu 200, 300. Wallahi na Mnyezi Mungu le jeshi ngalidjo urantsi ze armes. Sha nyontsi piya hanyu mruge muhara. Nganyi na nkalizi na bwabwabwa ya Facebook. Na usubutu wa Facebook, wabada pvo ndo na usubutu wa Facebook. Sha ndrongo za usubuti face à face kamna usubuti, kamna hwenda. Na mletse mtsidje mzingamanya Yusufu Mohamed Bwana. Mtsimzingamanye, wala mi ngamuhambiyo mheshimiwa. Eka ngodjo ishiye video yangu, eka ngodjo iwona, hauka tsifanya video mbili, za mahaba na nyandzo, za hangu mi nawe, bo watwaniya. Ruone ka ngodjo zishiya wele ukaya we mwana hangu, ndo unambiyo, we mnashona hangu, we ndo unambiyo, we mwanashe wangu, ndo unambiyo. Kudjaishiya. Honde hupvenulwa no wanadamu ikao kwana uka wotsi hama ndawe. Hauka wanadamu walo pvala piya kapvatsi mdzima ulo hama ndawe bo Yusufu Mohamed Bwana. We hurahara we mtukufu. Wanadamu wala wakaurema le kotsi, wakaubabuha, wala kapvatsi hata mdzima adjo subutu yase Komori. Weka hwende hurengwa wadjo utabiha, ndo wa mkazi. Wadjo utabiha nusu ya huwa Komori walo na mahaba nawe. Sha eka hwishiya mdru hunu hadjusa foto, iyo ketsina hata maana. Lo lidjusiziwa Abdallah Abdou Hassan ye mafoto, yau yadjusiziwa Sambi ye mafoto, yau yadjusiziwa Salami ye mafoto, ngwaula ngo magobani. Est-ce que c'est ça ce que nous voulons ? C'est ça ce que nous voulons, c'est pas ça ce que nous voulons. Yapvo mi pvo yangu dju kwandza nambi watukufu. Ndo wambiya fundi wangu, ya ukaya. Yeka ngosiho dungana ni wanadamu wala. Wola yakane mikuru na wanadamu wakaurenga makalima pvala wado hamba, wado hamba, na wasubutu wahudunge. Haukaya, mdru mdzima kashindi ukombowa ntsi. Na mdji kona ukombowa ntsi, ukombowa ntsi, nde majorité, nde majorité ya Komori, kwatsi konyo ndzima. E majorité wa Komori, kwatsu mnikani uaminifu. E majorité wa Komori, kwatsina hata confiance hanyu. E mabundjilio ya Farantsa yo katsina hata muradi. Ye mikontsi ya Farantsa ketsina hata muradi. Ketsina hata maana. Mdjo djuwa mkentsi mfikiri mtsahe namna ya ushinda mtowe Azali Assoumani. Sha ndeka mkantsi ngamuhadisiyo shi ani shi secret. Sha kina paro djo kiri mkentsi mlase makalima mbabuhe ye gouvernement wake hula wado ishiya wakati kawo mkontsi ula mwakaufanya leo ukaupvira harumwa ze média, ukaupvira mwe réseaux sociaux. Yapvo ngarambo ukaya ye daula wasa waono waishiya. Waono waishiya. Na Azali nake dictature hata kana uparo djo enda hata yabuliye yatrende yaremwa. Ngudjo trende yareme irahe djaremwa. Azali ngudjo ka dictature hata sha kana uparo kubali mwende mwamtowe. Izo ngamzidjuwao. Epvanu pourquoi nyi wazee wahatru, ikao mwamba msomo nganyina ankili, mwamba nganyina hikima, mtso ushinda, mwakana upvezwa matso mwaliwa ya ukaya, pvanu ngapvo ndrongoo zakaubidi rizihadisi ye daula watsidjuwe. Pvanu ngapvo ze ndrongoo zindji zakaubidi rizihadisi, pvatsike hata mndru yabidi yaishiye. Sha ngamtsongo udjuha mwadjifitini ya maudu, ndzima yorengwa ngamdjo udjuha mdogole. Nanyi ngamsubutu mwamba ka ngaridjo mtowa, ngaridjo usiha, dictateur. Epvanu kamdjahiya na secret. Kamdjahiya ndrongoo za unongona. Kamdjahiya na mahadisi ya uhadisi ndani. Kamdjahiya ndrongoo za hwamba ili mshinde mtowe Azali, mpaka mtsodja pvanu mbabuhe. Eka mwende mbabuha mwende ngudjo mbani nafasi. Kana umbani nafasi. Namwangaliye. Namwangaliye, ndjatsatsaya. Ngasi masihu. Djesa Boulevard National. Mi tsi mndru ikao mi utsatsaya. Mi tsi mndru ikao mi uriya. Ngami ye masihu yanu huntsi. Huntsi ndo nlalao. Iho ndjoka ulala mdjo korenga métro. Apvo mi tsi mndru ikao mi ure, hunu pvanu niliyo ngapvo mndru yafuma djana mkomori ya ulwa yahafa. Omrani hunu miliyo, ngapvo mkomori yafuma djana pvanu ya ulwa yahafa. Je suis là. Mi tsi ndami wala wako undjiya ndani utsatsaya. Halafu mna zone ikao ndo niliyo pvanu. Pvanu mu zone ikao ngapvo watoto ikao wahuzao yapvo haina wakati kaikiri pvwapvire mfumo rapvo djafa mndru. Kaikiri pvwapvire mfumo rapvo djafuma mndru. Je suis là. Wone mriya o Mnyezi Mungu wa eshe. Yapvo izo ndizo nandjo ndje nambe, s'il vous plaît. Namfanye mikontsi yahanyu mdo hadisi par secret. Namfanye mikontsi yahanyu pvo idoka en cachette. Sha ngamtsongo udjuha mwedjipvatsa. Pvanu ngamwandzo monese Azali yado mbali djani ze ndziya. Hau ngamwandzo monese ufenya wahanyu. Uwo ufenya. Zindji na zindji, Yusuf Mohamed Bwana kedjaka ubidi yadje yakentsi, yababuhe en public. Ngedjaka ubidi mdje mumzingamanye. Shujaa, c'est vrai. Il est un homme shujaa, watwaniya. Azali ngaridjo hudja, ngaridjo hutowa. Ngaridjo hudja, ngaridjo towa bo dictateur. Ha? Wedjao, wedjao. Ngudjo kombuliani mumreme ya mwando. Ngamdjoka, c'est impossible. C'est impossible. Mnyezi Mungu narihifadhwi. Mnyezi Mungu yarihifadhwi. Nambiye mze wahangu Yusuf Mohamed Bwana. Mnyezi Mungu nauhifadhwi. Mnyezi Mungu yahupvuwe ne mavwayi. Sha hudubu harumwa piège. Piège ikao mi mwanaho, Twiramu mwanashe waho mnashona. Tsibwe hanywa tsihwambiya ha video mbili. Tsamba ngami manga, ngami Marseille. Owanadamu walo hunu Farantsa wanu wandru wa bwa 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 basi. Wanu wandru wa mambo basi, wahe harumwa réseaux sociaux wababuhe, sha ukana uhudunga wenda Komori mwawaniliye ntsi. Kwana uhudunga wenda Komori wenda waniliye ntsi. Sha ngwadjo ubaki hunu wado babuha, ngwadjo ubaki hunu wado amba mafitsi. Haukaya mhuono, eka hukana hikima fundi wangu mtukufu, Yusufu Mohamed Bwana, ika ubidi upanse eza hundra Abdallah Abdou Hassan, ikao Abdallah Abdou Hassan akayi ho Komori, hukado naye we watwaniya wantsi Yusufu Mohamed Bwana, Abdallah Abdou Hassan ye watwaniya wantsi bo Yusufu Mohamed Bwana, ye Abdallah nge dahu. Ngapvo mndru akawandzwa hana Sambi, Sambi nge dahu. Ngodjo udubiswa mwe piège no makaliboshi walo Farantsa. Ngodjo vitwa ne utulwa mwe piège no wanadamu walo Farantsa. Pvanu eka wanadamu wao ngwadjo uhusutene, ndjo hamba ça va. Eka wanadamu wao ngwadjo ushinda wafanye plan, ridjo hamba ça va. Sha ze plan zahao kazitsongo uka ouvert. Haina mkomori ngwishiyo. Maudu pvarengwa mndru mdje mndru hamba ukaya woyi harengwa bure. S'il vous plaît, laissez Youssouf Mohamed Boina tranquille. Youssouf, mtukufu, kawa ajali baki no watwaniya waho. Be mana si wakomori ra uhimiliya. Rihandzao ndo watwaniya wawonesa hunu Farantsa. Ndo usubutu wawonesa hunu Farantsa. Nde sacrifice wayiwonesa ayiho Komori. No usubutu wawonesa iho Komori. Wanadamu waona hunu wontsi piya. Kwana usubutu wadje. Sha, ha conseil nandzo nihunike. Mheshimiwa mtukufu Youssouf Mohamed Boina. E conseil yangu nihunika en tant que nashona ho mwana. Ndo uhambiya ya ukaya. Eka ngosi proposer. Ambiyo walo yapvo ukaya na pvwadji wandru rudungane. Wallahi ngwadjo uzima ze telefoni zahao. Ngwadjo uzima, ngwadjo hubloquer. Eka huwambiya ya ukaya, apvasa ngamwandzo wandru wadjitowe volonté. Hauka mi mkomori hama ndanyi. Tsiwonesa watwaniya wahe ntsi. Ngamwandzo mdjuhe, mdécider, ritsindze ze billet, rise Komori, rende raonese yeze mbi zidjiliyo. Na rise Komori, rawaniliye ntsi. Sha wallahi, wallahi. Wallahi na Mnyezi Mngu Youssouf Mohamed Boina, usa hudubu harumwa piège. Mnyezi Mngu na uhafadhwi, ya hupvuwe ne shari sha heze hanywa za pvayi, sha izo nadjohandza nuhambiye. Eka ngowandzo urambuwe ko wanadamu wakaulize wa wandru wa ndrabo, wambiye ukaya ngamwandzo wanadamu 10 wanidunge le 4, ngamwandzo wanadamu 10 wanidunge le 10, ngamwandzo wanadamu 10 wanidunge le 20. Heni djo kaudjili zidjiri, hauka ngamwambiyoni bo wa Komori. O wakati walo hunu wamba ngwaremao Azali, wodungana warenge avion wende wanadamu 200, ze ndrongoo zidjo changer. Ze ndrongoo zidjo changer. Sha hayini mndru nguriyo. Ngwandzo walo waro Komori wadjuhe. Rangu Sambi yarenge wa Komori watsudjuha. Rangu Abdallah Abdou Hassan warenge wa Komori watsudjuha. Yapvo kapvatsi mkomori yadjo kawisha lakini wa Komori ngwadjo udjuha. Sha ndeka wa mononi, ma je vu yatimizi 200. Mrenge bo wingi hanyu hanyiche. Mwamba ngarisi hao hayini zidjo kaudjili zidjiri. Sha ngarisi hao rende raoni yentsi. Wallahi hata wallahi. Ngamina confiance na uaminifu ya ukaya iyo ndo usiku ye gouvernement, désolé, ye armée, wadjo urantsi eze armes, wambe ukaya, désolé, kapvatsi prison ya utula wanadamu 500, wanadamu 200, ma je viens. Kapvatsi, karina usubuti, rifume ze famille zahatru. Sha muhenda wayili mwende wararu. Y a rien qui change. Rien. Iyo nde message yahangu. Haumwambiyani watukufu wa Komori, wa Jamalifu, ya umwambiyani ya ukaya. Réveillez-vous. Youssouf Mohamed Boina, Mnyezi Mngu na huprotège, ya uhifadhwi. Sha ngamziriyo, ngasina omdji mtukufu, no wa Komori wako uhandza. Haukaya kudja pvuha mkazi bahi, hupvuha harumwa entsi ya Komori. Sha geste ile wa Komori wontsi piya kwadjaka konta. Wa Komori kwadjaka konta, ba hata mimi ndjaka konta. Ye geste ndo watsanganyihe ndo na wandru wa daula haki. Wambe ngufanyo ani uishiye, ubabu funa mambo, wanga, wakati kao kwana uhusaidiya mwadungana. Sha ngwalindao Youssouf ende yarengwe dangare yake sawa na Sambi, yake sawa na Abdallah. Rido djusa ma pancarte. Mkazi wa manifeste waotshe. Hauka pvo mkazi waotshe ndo wadjo udjuha. Ngari amini ka mkazi kwana ukiri. Sha kwana ushinda. Kwana ushinda waotshe wa libérer Youssouf. Izo ndrabo. Kapvatsi mndru adjo kushinda nambiye ukaya no mdji wahatru ngasina mkana ushinda. Aka kapvatsi udjo shinda ya wane na sirikali. Wa Komori watukufu. Mnyezi Mngu na rihifadhwi ya rihafadhwi. Mdo djuwa ya ukaya wanadamu walo hunu kwatsina fikira, kwatsina namna, kwatsina vision, itso tsi makalima tsongo udjenda uhawani. Ngwadjo wenda waheya harumwa ze mimbari wado amba mbwatsizo zirauwao, maburuku yarauwao, walo harumwa réseaux sociaux, kwatsina hikima ya ukaya Wowo ngwababuhao ha utsaha état de droit, na pvo kwatsina faliki. Wowo ngwababuhao ha utsaha état de droit, na pvo kwatsina biswara. Wowo ngwababuhao ha utsaha état de droit, no walo Komori wasiuha, kwatsuishiya. Ye mhuu wangu, fundi wangu, Yusuf Mohamed Bwana. Abdou Madji, ntsina hwenda. Haukaya ngamdjo wanila entsi. Sha nde ka ngamrambo ukaya yo udjo renga ngudjo sikine yatima ne fukara. Ne mdru ikao yena mahaba ne ntsi ya Komori. Ustadhi Said Mohamed Djibril, na nyontsi pia wendji wahanyu, mapoliticiens nyi umrema, hauka déjà nganyina jaloux na ngoma. Ngamfikiri ka izo Djibril yazifanyao, Djibril ngena besoin ya daula, Djibril ngena besoin ya kirais, katsina hata besoin. Na nyinyi kamdja paro djwa nyo wa daula, mwawanila Djibril kaharendwa mbi. Wo nde mwanadamu ndjo subuti ntsi. Eka hamba ngondo yaoni entsi. Na eka djadjiparo djo henda wakati kao nyinyi mlapvo pia. Hani mdru ngutapado ngwandzo hiri ya rume. Sha kamtsina mahaba ne ntsi. Kamtsina hata mahaba ne ntsi. Ngapvo mkontsi wahe le 3 juillet, wanadamu pia ngwazidjuwao. Ikao mkontsi wo, wo ukantsi wa contre, wo hambe zembi, wo hambe zembi zidjiriyo, wo uonese mahakama yaendao nayi, wo uonesa o crime ufanyishihao, sha wo utsi watsovu adabu. Wo uonesa ye sacrifice ye daula ikao ndo waifanya, wo wahimilia hashare population. Sha utsi watsovu adabu. Mkontsi hama ndo uwo, uwo mkontsi wa mwanadamu ho fikiri. Yalo ya uka wanu ngwaona ambition. Ambition hindru mlo nizo. Fikira hindru mko ukantsi mpense ntsi. Dégage, dégage. Ngudjo lawa hukaya. Sheheli isho, isho tsi sho hao. Sheheli isho tsi sha mbabahe na mdzadze. Azali. Isho heli sha ho wa Komori. Riamini uka haina Mkomori ngarombo Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu yarinika wanadamu wa mahaba na nyandzo. Wanadamu ikao watukufu. Ikao ngwadjo ukana mahaba ne maranya. Wadjo ukana mahaba ne mayatima, wadjo ukana mahaba ne mamaskini. She wanadamu walo hunu Ulaya, wandzo wasindihe wandru wende mavictimes, wandzo wasindihe wandru wende maajali, wao wanadamu wa ndrabo. Hewe, ngasi pvanu, Abdallah Hababu hange magobani, Mnyezi Mungu namhifadhwi. Sambi haka Farantsa, wo nde yakana wandru, yakana wenyi, yakana Komori, yakaumwanilia, nge magobani ngu souffre. Yusufu Mohamed Bwana bo majevier mtsidje mumzingamanya. Mtsidje mumzingamanya, ba mumzingamanya. Yusufu Mohamed Bwana mtukufu eka ngoso Komori, pare wadjagila wao. Pare wababa wa Sahari na Subaya. Pare wanadamu wakautwebwa bwabwa. Ba ngapvo wanadamu walona gili la gili ya djwababu hao haina usiku. Kwadja paro subuti wadjonesa, wamba ngwasi hao. Ema bedja wasihi karidja waona. Iyo ndi mana namba uka wantsi wanadamu wandzao ntsi, kena ukererike hunu babu hata rishinde ritowa Azali. Randiso babu ha rangu hale, randiso manifeste rangu hale, na Azali Assoumani nge yapvo. Azali nge yapvo ngo babu ho jusqu'à maintenant. Azali nge yapvo ngo invité wa Farantsa. Azali nge yapvo ngo ndo haina mbapvi hanu yandzao. Azali nge yapvo ye dunia wamu accepté ka nge raisi. Na pvwe mandat yahe ya mwando ihisa 2016. Ayi ihisa 2021. Na tsungi yapvo jusqu'à maintenant kutsungu endelea. Est-ce que nde heli le jusqu'à quand? Nyi wazee wahatru mwenda mwahima ne lele mama ne ambiance. C'est quoi le projet? Ye projet yahanyu ndo wenda mwasi Yusufu Mohamed Bwana. C'est la solution. Ye solution ndo usidi Yusufu Mohamed Bwana, c'est ça. Mnyezi Mungu ngudjo mhifadhwi. Mnyezi Mungu yampweneze hanyu abiza ho wanadamu wa pewu. Mnyezi Mungu yadjaanliye fundi wangu, Mnyezi Mungu yambuwe matso ya leo ya ukaya. O wanadamu wanu wababu hao, wanu wababu hao, hosomwa Abdallah Abdou Hassan. Abdallah nge magobani. Wababu ha makati mindji, wendji ngwao magobani. Kapvatsi hata solution, kapvatsi hata za change. Ende heli ni jusqu'à quand? Ende heli ni hata ntsu ndayi? Yapvo mheshimiwa mtukufu, fundi wangu, Yusufu Mohamed Bwana. Désolé, hudjitria harumwa piège ya wanadamu ikao kwana hudja wahudunga, wenda warenga yentsi. Kana hudja wahudunga, wenda warenga wafakua yentsi ya Komori. Sha ze fikira zao zontsi pia intérêt personnel. Ne mana ramba intérêt personnel. Wao wanadamu wafanya madjilisi warenga wahala. Wao wanadamu wafanya zindji na zindji. Na uka henda tangu warongoao. Déjà, Azali kadjasiha, wala wanyise la douane warenge, wala wanyisa ye hydrocarbures warenge, wala wanyisa ze poste, ngwadungo djiremeya ya ukaya maudu eka rirenge, ritsione mdru yatsuka ndasi, hadja ho yabe ngwandzo mkarakara. Yapvo déjà watsi wanadamu walo na ambition. Yapvo mtukufu, fundi wangu, Yusufu Mohamed Bwana. Ndo hombela dua Mnyezi Mngu ahuhifadhwi. Sha, eka ngosiho, teste wanadamu wao. Wambie ya ukaya, ngamso Komori Yusufu Mohamed Bwana ngami en danger. Wakati kao ngami opposition wahe yentsi ya dictature lo Komori. Ehe. Eka tsisihi. Baanda tsidja mnirenge ha sahari na subahi ya ambiance. Ngamdjo monani. Hau ngamwandzo mnidungo. Kuna wona hata mdzima udjo djivolo. Hata mpaka nde yapvo. Mnyezi Mngu ngudjo rihifadhwi. Yarihafadhwi. Yarinike mwiso mwema. Yarinike taufiki. Na mrentsi batani wa commentaire za batani daba uka ngaridjo usiha. N'importe quoi. Ngamwandzo mkentsi mdofanya ulaba na uka ngaridjo usiha, ngaridjo usiha hama fitsi. Bon, vraiment, nyi wanadamu makase. Désolé. Nyi wanadamu dje nyinyi. Kamrantsi husidi hawangu, Abdallah nge harumwa tabu kusufri. Mka hunu mumreme ya makotsi, mumnika, mumdoto wa madati, Azali ngudjo siha maudu, Azali ngudjo siha usao, e mandat yahahe yisa, Abdallah nge magubani ngusufri jusqu'à maintenant. Izo mwafanya hindri. Hauziya, mheshimiwa Yusufu Mohamed Bwana, Mnyezi Mngu na uhifadhwi, ya uhutukuze, ya upvuwe neze hanywa za pvayi, rangu wanadamu wa sirikali, wa CRC, ne mouvance, ne gouvernement, Mnyezi Mngu ahupvuwe ne shari shahao, nana wanadamu ikao, ukadona usiku wa leo, watsu wanadamu wa roho ndjema nawe. Hauka ko wa roho ndjema nawe, kwadjadjo hupara en public. Haukaya, wapara wanadamu wendji en public, hau manifeste, hautsahe haki. Kapvatsi za passé, kapvatsi za avancé, kapvatsi za waswili, kapvatsi za henda. Tsi ndo fikiri ukaya, ngwadjo usharge dira, wahupare mdje mdjiendani, mhadisi, mreme mihono harumwa zela tabu, ye ulo na sha ho poshoni na towe, ye ulo na sha utowa na towe, ritsahe ze solution, ili rihundre ntsi yahatru. Sha ndjaka uhantsi ya ukaya, ngwadjo hudja, wafanye dja Genève, wahupara uheza harumwa mimbar, mbabuhe, watsike hata marunda. Haukaya pvo msa mmonese daula ya ukaya, pvanu ridjipréparé ridje, pvao ngwadjo djipréparé. Izo ndizo mi naka ufikiri bo mheshimiwa Yusufu Mohamed Bwana. Ndo ukantsi ndani, udje uwapare, mhadisi, watsina telefoni, watsina hata mbarongo itsoka yontsi, msha mfanye ze plan, heli mdjo kwenda makombo wentsi. Sha ho hudja mdje mfanye mabundjiliyo, ya wandru ikao wadjo huya wa insulté. Vraiment, hundécevé fundi wangu, sha ngamhombelo dua, Mnyezi Mngu na uhifadhwi, ya uhafadhwi, ya unike umri mle, sha déjà, husa udjitra mwa piège, sha e madhwalimu ngwadjo ukahule nawe, insha Allah, uke mbaba mlezi, sha j'ai peur. Haukaya we kwandziwa hana Sambi. Na Sambi nge magubani ngusufri wa Komori wa baze hanyu. Ewa mangongo wa hunu wa baze hanyu. Abdallah Abdou Hassane nge magubani ngusufri. Wale hontsi pia wa baze hanyu. Hata mpaka ndayapvo. Ngamombo Mnyezi Mungu yarihafadhwi, yarihifadhwi. Lumba ya ukaya hewe. E mabundjilio muyafanyo Farantsa katsina hata maana. Ye mikontsi, ne zigelegele, ne ze sahari, ne ze subaiya, ne ze ambiance, ne makalima katsina hata maana. Ya demo makaubidi mkentsi mhadisi. Ya demo makaubidi mkentsi mreme magora. Ya demo makaubidi mkentsi. Hayini mndru yatowe shilo poshoni. Mhadisi par secret. Mwende mwatowe Azali. Sha tsi udja mkentsi mdora wa, wa, wa. Maudu mwarengwa mdjo mdo hamba ukaya ula rengwa bure. Na pvo déjà msamwamba Azali ka ngamdjo mtowa dans quelques jours. Mnyezi Mungu na uhafadhwi bo Yusufu Mohamed bwana. Sha izo ezafanyishiha. Vraiment, je suis désolé. Sha ngamwone ya ukaya wanadamu walo, wendji walo hunu Ulaya, wamba ngwaona doctorat, wamba ngwaona DEA, wamba ngwaona licence. Ntsu amini, hau wamba ngwaona master. Ntsu amini ka ezi ankili zahao ngazifanyo hazi. Hauka zi ankili zahao ngizo za wana watiti, wakati kao wadiwaza ukaya pvanu ibidi rikentsi apvasa. Baanda ridungu Azali depuis 2019, ngarishilano naye karitsushinda rahundra solution. Apvasa kazitsi za mtsandzani. Ngizo za ukantsi, harumwa fayi rikentsi, omalaoni hatru rihadisi, ridjiundjiliye, heni ulo na mapesa yatowe, heni ulo na posho yalitowe, heni ulo na fikira yaitowe, sha itsende en public. Sha zingo zontsi pia ngamtsungodja mwendjipvatsa en public, yapvo mkandza mwandze mdje mzingamanye Yusufu Mohamed bwana, sha Mnyezi Mungu ngudjo mhifadhwi, sha hutuba harumwa piège. Izo ndjo kandza nuhambiye mtukufu. Ze video zangu zinu ngazidjo ukatare. Ntsina uziya ho envoyer message ho somwe diaspora, makaliboshi ka walo hunu, watsona biswara, watsona vision. Yeka Yusufu Mohamed bwana hasi Komori, waishe, hende hazingara, hatabishiwa. Ntsina umbani nafasi nyi daula haki. Ndami hau ndanyi. Ze video zahangu ndjo uzifanya contre à vous à chaque jour. Yeka Yusuf Mohamed Bwana hasi Komori, hende hafungwa, hadérangewa, nyi wandru we daula haki, kamdjadjuha mwamdunga, mwenda mwa, heni djo kaudjiri za mdjirani, wadzi, ngamdjo uhelelea. Karina umbani nafasi, hauka nyi tsi wanadamu. Ngamwandzo mtsodo sidi hawandru mubaki hunu, urele male pâté, na ule male ye friti, c'est tout. Sha hodjuha ndira kombowe, kamtsina ta hikima na biswara, ya una ya ukaya risindi ha wendji na wendji, na rone haya dingohi. Woyi hadja na rihadisi ndasi na endani, ritsindjia m'public. Sha ngamwandzo mdo undjiliya na wendji, aribala ngamshangazo Azali. Na Azali katsushangazi. Ola katsi wa menace, ola nge wa action. Désolé, ola nge wa ufanya action. Ye gouvernement Komori na Azali. Sha ola katsi wa menace na wanadamu wendji, ketsina hata maana. Tampaka de yapvo, je suis désolé. Ngamtsaho samaha. Mnyezi Mungu, narihafadhwi, yarihifadhwi. Yarinike mwiso mwema, yarinike taufiki, yaridjaanlie djo kana heri, yadasa wentsi ya Komori, yaritole wanadamu wa pewu, re gouvernement, re ma opposition, re daula haki, ika wakantsi djumwa mbi, sha ngwadja kantsi djumwa ufikiri wanantsi wa Komori. Hata mpaka de yapvo, je suis désolé, eka tsirongowa nayi ngamtsaho samaha, eka tsamba makalima mengi ngamtsaho samaha, sha ngamwambiyoni ya ukaya, ngamzinao, ngamshezao, na iyo ketsina hata muradi, ngamzinao, ngamshezao, na pvo ketsina hata maana. Changez un peu vos styles. Changez un peu ze méthodes za ndrabo zahanyu. Ba nganyi na hikima, nganyi wazee wahatru, nganyi wandru maduhazi, sha kamtsina hata biswara, kamtsina hata upvenuwa matso, kamtsina hata mbapvi hanyu ikao mfikiriyo ya uka zindji na zindji ibidi zifanywa par secret. Zindji na zindji ibidi zifanywa parce que mndru udjo djuwa. Sha mdungu, ani botsi litsuna hata muradi, heni mfanyao ngamtsongo udjonesa. Hata mpaka de yapvo, Mnyezi Mungu nahifadhwi wa Komoro ntsi piya. Yarihifadhwi, yahifadhwi fundi watru Said Mohamed Bwana, Yusuf Mohamed Bwana, yadodjuwa ya ukaya rihurongoza, rihurongoza. Ubaki ne bahati Mnyezi Mungu yahupva, ne mahaba Mnyezi Mungu yahupva, hudja manga, owalo hunu ngwandzo djuwa hutretashi, wadjuwa husijini, wakati kao hurahara, on est peur. Ngasi pvanu nyi wa Komori, ngamdjuwa amba zini turamu hazama. Haukaya, woyi mwananyasi kahafungwa, ntsina confiance, fundi watru kahafungwa, ya uka wanadamu wanu wontsi piya ngwadjo oze. Na uka wanadamu wadungana hawontsi piya. Wende wadungana wasihi, wadjo kamba changement, wadjo changer ndrongo. Hata mpaka de yapvo, je suis là, je suis à Boulevard National, je suis pas quelqu'un que je me cache ou mi utsatsa, mi tsido tsatsaya. Hauka ngami masi ngamwona, ngami pvanu, pvanu nipvira unga watoto pvanu, pvanu wenyu bani hena usiku ukala wafuma wanu. Sha kena utsonga, de tsatsa ukasi wanaume. Hata mpaka de yapvo, boum! Mnyezi Mungu narihifadhwi, yarihafadhwi, yarinike mwiso mwema, yarinike biswara, owalo hunu wadwele wa ukaya na washanje namna na méthode, ba ngwa wadziro. Hata mpaka de yapvo, merci beaucoup, bonne soirée.